Amasan nikho pha ipeu, avelin Pathen ithangvah uvin, tunia ikihoulim diuva kahin dei lhen chu Proverb bung 16, chang 18 ahin. Hiche masang chun thudoh khat hin dong leng. Chonsetna ho hi lhagao a dinga natna hile, cancer natna khu itobang chonset ahidem? Chonsetna ho hi lhagao a dinga natna toh kitekah le, tua cancer natna khu ipi natna, ipi chonset toh khun natekah dem? C.S. Lewis in hiche aseina ahin, lekhabu, C.S. Lewis in lekha ajihna, Mere Christianity ajihna chun, kiletsahna hi lhagao a dinga cancer ahi atin. Ajeh chu vantil thupitah Pathen in hoitah a ana sem vantil khat, thupitah khat pa Lucifer chu Satan ahung kisuh in. Ipi jeh ham tile ama jong akiletsah jeh a chu Satan ahung hi ahin. Satan chu kiletsah jeh a Satan hung hi ahin. Chuchu asei in. Kiletsahna toh te dinga chonsetna tamtah ho hi tia le kiletsahna hi lenjo tah in amu in. Kagel in ahile hiche kiletsahna hi mi jat ham khat in adeh deh a tu khang a dinga hi kiletsahna hi min achoisang ahin. Mi kiletsah lou chu kimu nem tobang in aum tan. Ahinla Bible in ipi ahil ham ti na veu hitin. Proverb bung 16 chang 18 na chun, manthah ding kon le kiletsahna ahung um masa jin, kipallhuh ding kon le lhagao hoithona ahung um masa jie, atin ahi. Pathen in athutheng isimnau phatthei eiboh piu hen lang. Kiletsahna hi manthah ding kon le hung um ji ahi, ti ahin. Chuchu ipi ham iti ahile, kiletsahna inei teng le manthahna kilha ding ahi, ti chu kimun ahi. Ahile, hiche kiletsahna hi ipi ham, eiho het dan ham, ipi ham? Kiletsahna hi iti het u ham? Eihon ihet u chu alhangpi a kiletsah chu mi alen lou, ahoi lou, kihoisah, alen lou, kiletsah ti hi ahin. Kiletsah ti hi. Hoitah a ivet ahile, Bible a ahil hi, kei mudol in kiletsah kiti hi. Khuti lang kahi behseh louvin, kiletsah kiti hi, eima le eima asangpen, athupipen a kigel pa hi kiletsahna ahi. Eima le eima priority kipe, eima le eima bou ding kigel pa hi kiletsahna ahi. Imu uvin Pathen Pakai Jesun athuhilna a chun kineosah ding thu ahil in. Adeh deh in, Philippi bung 2 na chu ivet ahile, ei sanga mi joh gel sang ding thu, Pakai Jesu akineosah a, leiset a loupina jouse le vangam loupina jouse adalhah a leiset a hungna thu, kineosahna thu, hiche Pakai Jesu lungput chu puvin tin eihil uvin. Mihem hin kiletsahna hi kanei poi, iti ahile, iti ham, akiletsah kijin, ahetthem hah in, kiletsahna hi neocha a kona hung potdoh a, kineosahna a kona jong kiletsah thei ahi. Mi kimkhat chu akineosah jeh a kiletsah ti jong um thei ahin, hiche hin hetthem hah lheh jengin, lhagao a dinga cancer natna hi kiven lang hile, lhagao mit kinei hen lang, kive hen lang hile, mi tamtah pastor hi hen lang, Pathen thusei them, ahilouleh lhagao mi tahtah ihet ho jong lhagao cancer natna vei mi tamtah um dingin kagingcha in. Mi khat chu akiletsah ahile, iti Pathen ahou ham, tin C.S. Lewis chun adongin ahile. Aman aseina chun, mi khat chu aletna a kiletsah jing, ama a dim jing, ahivanga Pathen hougut tah ahi e, tia ihet ho khu, aman Pathen ahou hilouvin, ama lunggel Pathen ahou ahi, tin ahi. Ajeh chu mihem kiletsah khat chun Pathen ahou theilou ahi ti chu. Ahi chu athupi pen, ahi chu aloupi pen ahilouleh a priority a ikipeh a, eibou ding ikigel a ahileh Pathen chu kihou theilou ahi ti. Ajeh chu tunin question khat ga kidong kit leu hen, thudoh khat ga kidong kit leu hen. Pathen hi ipi jeh a nahou ham? Pathen hi ipi jeh a ihou ham? Pathen ihou pa hi atamjo hi vangam kaina ding ahilouleh eima damtheina ding, inchenna ding, tahsa a mi phahna ding tia inchenna dinga Pathen hou ihi khah leh, Pathen hou hilouvin eima joh kihou ihi ti chu imut thei uvin. Ajeh chu eima chu amasa kikoi ahin. Pathen hou pa chu eima phatchomna ding bou a kihou. Hichu Pathen hou hilouvin eima kihou ahin. Kagel in khatvei, hiti hin poem neo khat kajih in, English a kajih in, hijongle eipao a dingin, eipao a kahin letdoh in. Hichu igel a ahileh, la kisa ho jong hi, atamjo hi, tulai adeh deh a la kisa ho jong, Pathen houna la hitalou, mihem kichoisangna la ti hi ahi ji tan, hou insung jenga la kisa ho jong, ahilouleh Pathen la tia igel ho jong. Hichea kahin jih pen hi hin sim leng, tao dinga mit kasin teng, kadeichat le kangaichat in eilonvuh jin. Kamcheng, thucheng in jong kaseidoh jou ji poi. Pathen hou dia dilsua kakun teng, hoiya pat a, ipi a chai a, ipi a pat a, ipi a chai ding ham, tin sei ding helouvin ka-o den ji tai. Hinlah, tumging ho ahung gin a lasah ding ahi teng kalung akipah in, kathanom jin. Alachang thu ho kagel ji teng le vang, Pathen hou hilou a keima le keima joh kihou kahi ham, tin kagel ji e, ti khat. Ajeh chu la isah ho, taona iman ho jeng jong hi, eima le eima kichoisangna, ahilouleh eima le eima ding jeng bou kigelna ahi khah ahileh, Pathen hou hilouvin, Pathen chu eima dinga kihou a, eima chu aloupi joh a kikoi tina ahin. Pathen hi ipi jeh a ihou ham ti answer pa chu, Pathen hi eima phat ding jeh a, ahilouleh damthei ding jeh a, ahilouleh vangam kaina ding bou bou a ihou ahileh, hichu chu eima thupi joh a kikoi ahin. Hichu chu dihlou ding ahin. Pathen chu alet jeh, aloupi jeh, alal jeh, ahina hou dinga lom ahi jeh a hou ding chu adih pen hung hi ding ahin. Hijeh chun Pathen hi ihou teng le, eima ding bou a ihou teng le, ilunggel pa, ilungput pa hi dihlou ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Pathen in athet pen lah a khat chu kiletsahna hi ahin. Thulhun Lui langa Pathen in athet pen a ihet u chu milim semthu hou, ahilouleh Pathen dang nei hi ahin. Hoitah a ivet a ahileh joh a Pathen hou thu isei uvin ahin. Pathen hou a kigel a eima ihou hi khah leh milim semthu hou chu ihiuvin, eima lunggel Pathen chu hou hi khah diu ahin, chuchu Pathen in athet pen tah ahin. Hijeh a chu C.S. Lewis lekha jih them Pathen mi tah khat in ana sei pa chu, kiletsahna hi lhagao dinga cancer ahi, tin asei chu dih kasa in. Hichun Pathen ihou teng, ahilouleh itao teng, vahchoi la isah teng, ipi ibol hijongleh, Pathen min loupina dinga ibol ham, eima dinga ibol ham, eima mi kimkhat chun, kikhop jong chu nom hi e ti. Kikhop anop lou chu ipi jeh ham tile, einom kisa lou, eima dinga phachom lou dan a kigel ahin. Hiche chu eima dinga Pathen kihou hilouvin, Pathen chu ahi ding, ama ahi jeh a, Pathen ahi jeh a kihou ahi ti chu iseidoh nom uvin ahi. Pathen in lungthim chihna eipeu hen lang, hetthem theina eipeu hen lang, Pathen ihou pau hi lunggil tah a ama Pathen ahi jeh a hou hi a, eiho damna ding le chihna ding le thepna ding, inchenna dinga hou hilouvin, Pathen ahi jeh a Pathen hou dingin ikitem uvin ahi. Pathen in iseikhel ho eingaidam uvin tin, iseikhah ho phatthei boh pi tauhen. Kakipah e.